สวัสดีค่ะพบกับจอมสิริธรและ Hearts and Minds International Education อีกครั้งหนึ่งนะคะในไลฟ์ของเราที่ชื่อว่า Hearts and Minds ชวนคุยค่ะสำหรับวันนี้เป็นเอพิโซดที่13แล้วค่ะแล้วก็วันนี้ก็เป็นเอพิโซดที่พิเศษมากๆนะคะเพราะว่าสถาบันที่ทาง Hearts and Minds ชวนมาคุยด้วยนะคะเป็นมหาวิทยาลัยอันดับหนึ่งของประเทศนิวซีแลนด์ค่ะนั่นคือ The University of Auckland นะคะหรือมหาวิทยาลัยโอ๊กแลนด์ที่เรารู้จักกันดีนะคะนอกจากจะเป็นอันดับหนึ่งหรือเบอร์หนึ่งของประเทศนิวซีแลนด์แล้วเนี่ย University of Auckland ยังติดท็อป100นะคะคือเป็นหนึ่งในมหาวิทยาลัยร้อยแห่งที่ดีที่สุดในโลกนะคะโดยที่โอ๊กแลนด์เนี่ยอยู่ในอันดับที่87จากการสำรวจของ QS World University Rankings ประจำปี2023ด้วยค่ะนะคะสำหรับวันนี้นะคะฮาสันไมชวนคุยรู้สึกเป็นเกียรติมากๆนะคะที่ได้ชวนเจ้าหน้าที่ของทางมหาวิทยาลัยโอ๊กแลนด์นะคะชื่อคุณควรดังนะคะซึ่งเป็น Regional Manager ประจำ Southeast Asia ของมหาวิทยาลัยโอ๊กแลนด์มานั่งคุยกับเราค่ะพร้อมแล้วไปพบกับคุณควรด้วยกันเลยค่ะ Hi ควร Hi, good afternoon, everyone. Right. Welcome to our live talk today, and thank you so much for coming to talk to our audience with us here today. That's my pleasure to be here in this session to share the information about the University of Auckland. And thank you, Hearts and Minds, for having me. Right. Thank you so much. And we're going to work together again at the education fair on the 5th of November. And we will announce that towards the end of our talk. ค่ะ Yes. เมื่อกี้แจ้งคุณกวนไปนะคะว่าเดี๋ยวเดือนหน้าเขาจะมาอีกครั้งหนึ่งแล้วก็จะทำงานร่วมกับ Hearts and Minds อีกครั้งหนึ่งในงานการศึกษานิวซีแลนด์ที่ทางสถานทูตนิวซีแลนด์จะจัดขึ้นนะคะในวันที่5พฤศจิกายนนี้ค่ะเดี๋ยวเราฟังรายละเอียดในช่วงท้ายๆของรายการนะคะสำหรับตอนนี้เรามาเข้าสู่ข้อมูลที่น่าสนใจของมหาวิทยาลัยโอ๊กแลนด์กันค่ะเชิญค่ะควร please the stage is yours now Thank you, Siritan. Hello again, everyone. My name is Woon, and I am the representative of the University of Auckland in Southeast Asia. I'm now based in Ho Chi Minh City, Vietnam. And it's my great pleasure to be here this afternoon to share the information about the universities. And I hope that my presentations will give you more information about the university and will support your study plan in the future. Next slide, please. I would like to highlight some advantages of studying in New Zealand. Of course, New Zealand is like other English-speaking countries. We have a global education, like a global standards education. It means that our qualifications are recognized in more than 50 countries in the world. So with a degree from New Zealand, you can have a job not only in New Zealand, but also in other countries in the world, like US, UK, Canada, Australia, etc. And the second point is about post-study work visa. So according to the most updates from the New Zealand government, after finishing a bachelor degree or a master degree, you can apply for a working visa for 3 years to continue to stay in New Zealand, to get a job, to work there, and to gain more experience in New Zealand. Can I please summarize that Yes. ค่ะ thank you ก็ทางคุณฮวนนะคะประจำอยู่ที่โฮจิมินห์นะคะที่เวียดนามแล้วก็เป็นตัวแทนของเรียกว่าเป็นตัวแทน International Office นะคะของ University of Auckland นะคะแล้วก็สำหรับเรื่องการไปเรียนที่นิวซีแลนด์เนี่ยสิ่งที่เห็นชัดเจนนะคะว่าเป็น benefit หรือเป็นประโยชน์สำหรับนักเรียนที่ไปก็คือข้อแรกนะคะคุณภาพการศึกษาของนิวซีแลนด์เนี่ยได้ระดับมาตรฐานโลกนะคะหมายความว่าคุณวุฒิที่จบมาเป็นที่ยอมรับในมากกว่า50ประเทศทั่วโลกซึ่งเป็นประเทศที่เรารู้จักกันดีทั้งนั้นนะคะแล้วก็เทียบเท่า
ประเทศอื่นๆนะคะที่นักเรียนไทยหรือนักเรียนต่างชาตินิยมไปเรียนนะคะส่วนข้อที่2ที่เป็นสิ่งที่สำคัญมากเช่นกันและนิวซีแลนด์ก็น่าจะเหนือกว่าหลายๆประเทศนะคะก็คือเรื่องวีซ่าที่เปิดให้หางานทำหลังจากนักเรียนเรียนจบนะคะโดยเฉพาะนักเรียนที่จบปตรีปโทและปเอกนะคะสามารถขอ post study work visa หรือวีซ่าเปิดให้หางานทำได้ถึง3 ปีด้วยกัน The third point is another visa after post-study work visa. If you study in the fields which is shorter skills in New Zealand, you can continue to apply for another visa to keep working in New Zealand. Of course, your job and your degree should be in the list of the shortest skills in New Zealand. And the last point is working while you are studying. New Zealand government allows international students to work part-time during their study, up to 20 hours per week, with a minimum salary is $21 per hour. And during your holidays or summer break, you can work full-time up to 40 hours per week. โอเคค่ะสำหรับประโยชน์เพิ่มเติมนะคะเมื่อกี้เราคุยกันไป2ข้อนะคะของการไปเรียนที่นิวซีแลนด์เนี่ยข้อที่3คือว่าหลังจากที่เราได้ post study work visa สมมุติเราจบปโทนะคะได้3 ปีแล้วเราได้งานเนี่ยแล้วงานที่เราทำเนี่ยนะคะอยู่ในสิ่งที่เรียกว่า green list หรือ skill shortage list ของนิวซีแลนด์ก็คือเป็นแรงงานขาดแคลนในสายนั้นๆเนี่ยเราสามารถขอตัว post study work visa เพิ่มเติมได้ด้วยนะคะอันนี้คือประโยชน์ที่เพิ่มเติมเข้ามาข้อที่4ก็คือว่าในระหว่างที่เราเรียนอยู่เราทำงานได้ด้วยโดยที่กำหนดว่ารัฐบาลกำหนดว่าระหว่างที่เรียนนะคะเทอมปกติเนี่ยเราจะทำงานได้20 ชั่วโมงต่อสัปดาห์ถ้าเป็นช่วงปิดเทอมนะคะเราทำได้ full time เลยค่ะแล้วก็ค่าจ้างนะคะอยู่ที่21 เหรียญต่อชั่วโมง right Okay, and next slide, please. Okay, and before continue with more information about the University of Auckland, I would like to invite you to watch this video. And the video is about the sharing from our international students who are living in Auckland and studying at the university. เดี๋ยวเราไปชมวิดีโอของนักเรียนนะคะของมหาวิทยาลัยที่อยู่ที่เมืองโอ๊คแลนด์แล้วก็เรียนที่ Auckland University ค่ะเชิญชมค่ะ I wanted to come to New Zealand because I know the landscape and nature is really beautiful here. The people are really lovely over here. It's a beautiful city. I've never felt more at home than I do in Auckland. The moment I stepped outside the airport, I saw everything was so green. I just pop out of my house and I can just see the beauty of nature over here. Compared to other cities, you have the park right in the middle of the city. It's green everywhere. The one thing that I noticed in Auckland, people always carry a smile. Everyone gets in the mood of New Zealand, which is calm and easygoing. When I came over here, there were so many people from different sections of the world. The moment you come to Auckland, you see so many different kinds of people. You have all the Maori influence here, like the culture, so there's also always something for everyone. Auckland is one of the most multicultural cities in the world. University of Auckland is the leading university of New Zealand. The research center is one of the best in the world. All the staff, all the lecturers that I've had have been fantastic. They come to class with a lot of ideas, a lot of passion. They really go out of their way to help you. It has a good support system for the students. Yeah, if you have any problem with a visa, they're gonna help you. If you even need accommodation, they will help you. Yeah, there's always something to do here. Whether you're more quiet or you prefer like extreme sports. I like the galleries. They always have different exhibitions. Queen Street, which has a lot of cafes, cafeterias, pubs, restaurants, and it's like the busiest street in Auckland. There's a really good social life in Auckland as well. There's lots of nightclubs and stuff to go to. Just roam around on the streets and you enjoy yourself.
It is not a place where you can get bored. It's lovely here. One of the best and scenic places is Piha Beach, where I have been, and that's amazing, and that the view is very good. Mission Bay, it's just beach. It's very close to center. The favorite place would be Mount Eden, of course. What is special with Mount Eden is that you see the crater. Yeah, you have a really nice view of the city. You step out of the house, you walk on the streets, and you enjoy yourself. That's pretty much in Auckland. I think Auckland is the amalgamation of almost all the qualities that you want in a city. Move here. It's fun. Try it out. You will love New Zealand, you will love Auckland, that's for sure. You cannot Google the beauty of Auckland. It's not possible. You have to come here to experience it. What are you thinking of? Just come over and study here. You're going to enjoy yourself. Isn't it so beautiful? Yeah, it's a beautiful video. Yes, and Auckland is probably one of the most popular cities in New Zealand too. Yes, the biggest city. Right. Okay. And this is the ranking about University of Auckland. This is the most updated ranking. We're still number 1 in New Zealand, and the only New Zealand university being in the top 100 in the world, according to the most updated QS ranking. And we're also number 1 in New Zealand for graduate employability. And we're also leading in some areas like engineering and technology, life sciences, medicine, natural sciences, social sciences, and management. And on your right-hand side, you can see that the university has 12 subjects being in the top 150 in the world. And we have more majors in the top 100. Wow, that's impressive. I'll summarize that one. สำหรับ ranking ของมหาวิทยาลัยโอ๊คแลนด์ก็น่าประทับใจมากนะคะ เป็นเบอร์ 1 ของนิวซีแลนด์ค่ะ แล้วก็เป็นมหาวิทยาลัยหนึ่งเดียวของนิวซีแลนด์ที่ติดท็อป 100 ของมหาวิทยาลัยโลกนะคะจัดอันดับโดย QS World University Ranking 2023 ซึ่งได้กล่าวไปอันดับที่ 87 นะคะ แล้วก็ยังเป็นเบอร์ 1 ของนิวซีแลนด์นะคะ และก็อยู่ในอันดับ 68 ของโลกนะคะ ที่นักเรียนจบมาแล้วสามารถหางานทำได้ เรียกว่า Graduate Employability นะคะ Ranking นะคะ แล้วก็ในสาขาวิชาที่เด่นๆ เนี่ย ก็ที่นำมามากของ Auckland U เนี่ย ก็จะเป็น Engineering and Technology นะคะ มีวิทยาศาสตร์แล้วก็การแพทย์นะคะ มีวิทยาศาสตร์ธรรมชาตินะคะ หรือ Natural Sciences นะคะ สังคมศาสตร์แล้วก็การจัดการนะคะ ส่วนขวามือเนี่ยAuckland U มี 12 สาขานะคะ ที่ติดท็อป 50 ของโลกด้วยนะคะ ซึ่งเราจะเห็นตาม ranking เลยว่า ranking สวยงามมาก ไล่ตั้งแต่ภูมิศาสตร์ยันไปจนถึง accounting และก็ finance We have more than 180 partners in 45 countries, and we are the only New Zealand university being the member of 3 leading research organizations in the world, which are APRU, U21, and WUN. So with a wide network around the world, the university has offered many opportunities to our students in terms of research and exchange. สำหรับมหาลัยโอ๊คแลนด์นะคะ มีพาร์ทเนอร์ทั่วโลกนะคะ ใน 45 ประเทศเนี่ย ถึงมากกว่า 180 พาร์ทเนอร์นะคะ มหาวิทยาลัยที่ตั้งอยู่ในประเทศต่างๆ นะคะ นอกจากนั้นเนี่ย ยังเป็นเมมเบอร์หรือเป็นที่ยอมรับของ 3 สถาบันหลักที่เป็นผู้นำทางด้านการวิจัยนะคะ ไม่ว่าจะเป็น APRU U21 หรือว่า WUN นะคะ ซึ่งอันนี้ก็เป็นชื่อเสียงที่ทำให้นักเรียนเนี่ย ได้มั่นใจได้นะคะในการที่จะมาเรียนที่ Auckland U ค่ะ We have 8 campuses in Auckland region. Campus number 1 to number 4 are inside the city, and number 5 to number 8 are outside the cities. So for campus number 1 to number 4, students will study the majors there, attend the lectures,
And of course, we have the labs and the facilities for students to apply their knowledge into real life. And if students study special majors like wine science or marine science, they can move to campus number 5 to number 8 to do a bigger research or experiment about the major. For example, campus number 6 is for students studying wine science. We have a huge vineyard there, growing the grapes and producing wines for commercial. And or campus number 8 is for marine science, and the campus is next to the ocean. So students can move there to do a bigger research about marine science or the ocean. Thank you for that คุณควรบอกเรื่องแคมปัสหรือวิทยาเขตของมหาวิทยาลัยนะคะรวมแล้วมีทั้งหมด8แห่งนะคะโดยที่วิทยาเขตแรก1ถึง4เนี่ยจะอยู่ในตัวเมืองนะคะแล้วก็5ถึง8จะอยู่นอกตัวเมืองนะคะแล้วก็นักเรียนก็สามารถเรียนได้ตามสาขานะคะแล้วก็วิทยาเขตที่เปิดสอนแต่ว่าสำหรับนักเรียนที่เรียนสาขาพิเศษอย่างเช่นทางวายนะคะ Wine Sciences หรือว่า Life Science เนี่ยก็สามารถที่จะย้ายแคมปัสไปทีหลังได้อย่างเช่นแคมปัสที่6เนี่ยก็จะเป็นที่เรียนของ Wine Science นะคะแคมปัสที่8จะเป็น Marine Science เพราะว่าอยู่ใกล้ทะเลเลยค่ะนักศึกษาสามารถทำวิจัยได้อย่างเต็มที่นะคะเพราะว่าอยู่ใน resource ตรงนั้นเลย And the biggest and the main campus is the city campus. It's located in the heart of Auckland City. So it's literally in the city center. You can see that it's a huge campus and it's in the city center. So very convenient for students. And we offer full range of amenities for our students like cafes, restaurants, health services, banking services, post office, etc. Everything you need for the academic and the personal life. Right สำหรับแคมปัสหรือวิทยาเขตที่ใหญ่ที่สุดนะคะอยู่ใจกลางเมืองเลยค่ะอยู่ CBD เราจะเห็นในรูปนะคะที่มาร์กเอาไว้ซึ่งจะใหญ่มากนะคะแล้วก็ในนั้นมีเครื่องอำนวยความสะดวกสิ่งอำนวยความสะดวกให้กับนักศึกษาไม่ว่าจะเป็นสำหรับเรื่องการเรียนหรือการใช้ชีวิตที่เมืองโอ๊คแลนด์นะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องทางสุขภาพไปรษณีย์นะคะธนาคารอะไรต่างๆมีพร้อมอยู่ในที่นี่ที่เดียวเลยค่ะ And this video will take you around the University of Auckland. ค่ะเดี๋ยวเราชมวิดีโอกันนะคะเป็นวิดีโอของนักศึกษาคนหนึ่งของ Auckland U นะคะที่พาเราดูเมือง Auckland แล้วก็ดูชีวิต1 วันนะคะของการเป็นนักศึกษาที่นั่นค่ะ Right. That's the campus, the city campus. Yes, that's the university tour.
alright โอเคเดี๋ยวเราไปดูแต่ละคณะกันค่ะ Okay, and next will be the faculties. So we have 8 faculties providing more than 200 programs from undergraduate to doctoral level. We have arts where you can study the social science majors like communication, media, international relation, etc. We have more than 40 majors in Faculty of Arts. And our business and economics will offer the business-related programs like accounting, finance, management. And our business schools is in top 1% in the world. And in creative arts and industries, you can study architecture, urban planning, fine arts, music, design. And in education and social work, you can study the education, teaching, social work. And the next one will be engineering. Our faculty of engineering is number 1 in New Zealand. And we have the highest ranked major, which is civil and structural engineering. And the faculty of engineering is also number 1 for graduate employability. And our engineering degree is recognized by Engineering New Zealand and Washington Accord. It means that the engineering students can have a career in Auckland, in New Zealand, or in other countries in the world, like Australia, Canada, US, UK. And our faculty of law is also number 1 in New Zealand, where you can study to become a lawyer, or you will study commercial law to become a law advisor for the company. The next one is medical and health sciences, where students can study medicine, pharmacy, optometry, nursing, health science. And University of Auckland is the only university providing optometry program. So we are the training center for all optometrists in New Zealand. And the last one is Faculty of Science, where you can study science-related subjects like computer science, data science, IT, chemistry, physics, psychology. We have a number of choices for students. Right that's extensive there ทั้งหมดนะคะของมหาวิทยาลัยโอ๊คแลนด์มีอยู่8คณะนะคะแล้วก็มีมากกว่า200สาขาวิชาให้เลือกเรียนนะคะไล่ตั้งแต่ปริญญาตรีไปจนถึงปริญญาเอกเลยนะคะสำหรับคณะแรกก็คือArts นะคะศิลปศาสตร์นะคะเราเลือกเรียนได้มากกว่า40 major นะคะที่เห็นอยู่ก็จะมีภาษานะคะภาษาศาสตร์รัฐศาสตร์และการเมืองนะคะสื่อสารมวลชนนะคะแล้วก็ global studies นะคะมาที่ business and economics นะคะถ้าพูดถึง business school ของโอ๊คแลนด์เนี่ยติดอยู่ใน top 100% ของโลกด้วยนะคะถือว่ามีชื่อเสียงที่ยอดเยี่ยมมากนะคะแล้วก็สอนวิชาเกี่ยวกับธุรกิจที่หลากหลายสาขานะคะตั้งแต่บัญชีการเงินการจัดการนะคะแล้วก็ Interbusiness ด้วยนะคะมาที่ Creative Arts นะคะตรงนี้เราจะเรียนสอนสถาปัตย์นะคะ Urban Planning นะคะมีวิจิตรศิลป์ด้วยดนตรีแล้วก็ออกแบบด้วยค่ะ Education and Social Work นะคะนักศึกษาสามารถเลือกเรียนเรื่องครุศาสตร์นะคะเรื่องการสอนนะคะเรื่องการเป็นครูแนะแนวนะคะหรือ Counseling ด้วยนะคะถัดมาที่วิศวกรรมนะคะเรียกว่าเป็นเบอร์ 1ของนิวซีแลนด์ในสาขาวิศวกรรมนะคะและยังเป็นเบอร์ 1ของนักศึกษาของอัตราของนักศึกษาที่จบแล้วสามารถหางานทำได้และคณะวิศวกรรมของ Auckland U เนี่ยเป็นที่ยอมรับของสมาคม Engineering ของนิวซีแลนด์และของ Worldwide ด้วยนะคะเพราะฉะนั้นนักเรียนสามารถที่จะจบแล้วก็ไปหางานทำที่นิวซีแลนด์หรือประเทศอื่นๆได้ด้วยนะคะกฎหมายนะคะนิติศาสตร์ก็ยังเป็นอันดับ 1เป็นเบอร์ 1ของนิวซีแลนด์เช่นกันนะคะจะเรียน International Law นะคะกฎหมายสิทธิมนุษยชนนะคะกฎหมายธุรกิจหรือกฎหมายสิ่งแวดล้อมมาที่นี่ได้เลยนะคะแล้วก็คณะแพทยศาสตร์นะคะแล้วก็
สาธารณสุขนะคะก็มาเรียนได้และโอ๊กแลนด์ยูเป็นที่เดียวในนิวซีแลนด์นะคะที่เปิดหลักสูตรแพทย์นะคะนอกเหนือจากแพทย์แล้วก็ฟาร์มาซีแล้วก็อีกหลายๆสาขาพยาบาลด้วยนะคะสุดท้ายคณะสุดท้ายคือวิทยาศาสตร์นะคะเลือกเรียนได้หลากหลายสาขาเคมีฟิสิกส์ชีวะนะคะคอมพิวเตอร์ไซเอนซ์ก็อยู่ในนี้ด้วยค่ะ And I would like to show this interesting video. It's about a day in the life of international students at the University of Auckland. วิดีโอถัดมาเนี่ยนะคะเป็นชีวิตนักศึกษาคนหนึ่งของ Auckland University นะคะซึ่งเรามาชมกันค่ะว่าในแต่ละวันของนักศึกษาคนนี้ทำอะไรบ้างเชิญค่ะ Right, that's very Yeah. nice video. Yeah, interesting video. Okay, in the next slides, we will talk about the entry requirements into the University of Auckland. And this is a summary about bachelor degree. So our bachelor degree will be from 3 to 4 years, depending on the major. And we usually have 2 intakes per year, which are February and July. But some programs may only have 1 intake per year. It could be either February or July. And the tuition fee will be from 34,000 to 80,000 New Zealand dollars per year. Don't be freaked out when you see the 80,000. The 80,000 is for medicine only. And for the other majors, it will be from 34,000 to 48 or 49,000 New Zealand dollars per year. And during your study, you have an option to study 2 majors in 1 degree with the same duration. And if you're interested in pursuing 2 different degrees from 2 different faculties,
For example, you want to combine Bachelor of Commerce and Bachelor of Science, you can apply for Conjoy program, or we call it double degree. And the Conjoy program will be from 4 to 5 years, depending on the combination. And of course, there will be different tuition fee and different entry requirements for Conjoy program. Right. เดี๋ยวเรามาดูนะคะเกณฑ์การสมัครเข้าเรียนมหาวิทยาลัยโอ๊คแลนด์กันนะคะอันนี้ที่อยู่ในหน้าจอจะเป็นของระดับปริญญาตรีนะคะซึ่งโดยทั่วไปปริญญาตรีของโอ๊คแลนด์ยูหรือมหาวิทยาลัยในนิวซีแลนด์เนี่ยใช้เวลา 3-4 ปีแล้วแต่สาขานะคะแล้วก็เปิดรับเข้าเรียน2 เทอมหลักนะคะคือกุมภาแล้วก็กรกฎานะคะแต่บางสาขานะคะอาจจะเปิดแค่เทอมใดเทอมหนึ่งของปีนะคะอาจจะเป็นเทอมต้นหรือเทอมปลายก็ได้นะคะส่วนค่าเรียนเนี่ยที่เราเห็นอยู่ในหน้าจอเนี่ยอยู่ที่ประมาณตั้งต้นที่ประมาณ 34,000 เหรียญไปจนถึงประมาณ 80,000 เหรียญคุณคนบอกว่าอย่าตกใจที่เห็น 80,000 เหรียญ 80,000 เหรียญเนี่ยสำหรับเรียนแพทย์เท่านั้นนะคะแต่ว่าสาขาโดยภาพรวมอื่นๆเนี่ยก็คือจะอยู่ที่ตั้งต้นที่ 34,000 ไปจนถึงประมาณ 49,000 โดยเฉพาะ Engineering ที่จะอยู่ที่ประมาณ 40,000 ปลายนะคะแล้วก็ทางเลือกในการที่จะเรียนมีมากมายนอกจากเราจะเรียนเป็นแบบว่าเมเจอร์เดียวแล้วเรายังสามารถควบเมเจอร์ได้ด้วยเรียกว่า double major นะคะก็คือในปตรีของเราเนี่ยเราเลือกได้2เมเจอร์แล้วก็จบเวลาเท่ากันส่วนอีกแบบหนึ่งที่จะเลือกก็คือเลือกเรียนปตรี2ใบนะคะซึ่งอันนี้เวลาจะเพิ่มขึ้นมาอาจจะใช้เวลา 4-5 ปีนะคะอย่างเช่นเราอยากจะควบปตรีธุรกิจบริหารนะคะกับปตรีวิทยาศาสตร์นะคะอันนี้ก็เรียกว่า double degree หรือว่า conjoint program นะคะอันนี้ก็ทำได้เช่นกันค่ะ And this is entry requirements for A-level students. If you are studying A-level, we require the minimum of CCC. So CCC are your 3 best subjects in your A-level program. So most of the majors will require you 3 best subjects, any 3 best subjects, and the minimum is CCC. And depending on the major, the requirements will be different. Some special majors may require specific subjects in your A-level program. For example, engineering, it requires you to have a physics and maths in your A-level program. But most of the program will require you to have 3 best subjects. And if you have English intensive subjects, like on the screen, and you get a score of C or E, it's equivalent to IELTS 6.0 or 6.5. And in that case, you don't need to submit IELTS to the university. โอเค thank you for สำหรับเรื่องเกณฑ์การรับเข้านะคะมาดูที่เรื่องผลการเรียนสำหรับนักเรียนที่จบมาในระบบ Cambridge นะคะหรือ A-level เนี่ยเขาต้องการ3วิชาจาก A-level นะคะแล้วก็เกรดต้องไม่ต่ำกว่า CCC ทั้ง3วิชานะคะแล้วก็บางคณะบางสาขาเนี่ยอาจจะบังคับวิชาที่จบมาอย่างเช่นเรียน Engineering ต้องมีฟิสิกส์หรือต้องมีเลขมาด้วยนะคะแล้วก็อีก1วิชาที่ต้องใช้ก็คือวิชาภาษาอังกฤษในตอน A-level นะคะเราต้องมีภาษาอังกฤษมาด้วยถ้าเราได้เกรด C ก็จะเทียบเท่ากับ IELTS ที่ 6.5 อันนี้นะคะก็ถือว่าค่อนข้างสูงแล้วก็ถ้าเราเกรด E มานั่นคือเกรดที่เขาบังคับนะคะก็คือเทียบกับ IELTS ได้ที่ 6.0 ค่ะ The same for IB students. If you are studying IB, we require minimum 26. And if you have English subjects like English A, English B, and you get a score of 4, 5, or 6, it could be equivalent to IELTS 6.0 or 6.5, and you don't have to submit the IELTS. สำหรับคนที่จบมาในระบบการศึกษาที่เรียกว่าหลักสูตรที่ชื่อว่า IB หรือ International Baccalaureate นะคะทาง Auckland U นะคะรับเข้าที่คะแนนขั้นต่ำที่26คะแนนนะคะแล้วก็ขึ้นอยู่กับสาขาด้วยบางสาขาก็จะรับสูงกว่านี้นะคะแล้วก็ส่วนภาษาอังกฤษนี่ก็จะมีที่รับเนี่ยจะมี English A English B นะคะแล้วก็เกรดจะมี 4, 5, 6 ขึ้นไปแล้วก็จะเทียบให้เห็นคะแนนเทียบเท่า IELTS ด้วยค่ะ
And if you are studying national curriculum in Thailand, you can use your M6 result to apply for direct entry into bachelor degree. And we require a minimum of 3.3 for M6. And you need IELTS 6.0, no band below 5.5. But please note that some program may require you to have a higher IELTS than 6, for example, 6.5. So depending on the major. right สำหรับนักเรียนไทยนะคะที่เรียนอยู่ม .6 นะคะแล้วจบมาม.6 ด้วยเกรด 3.3 นะคะสามารถสมัครเข้ามหาวิทยาลัยโอ๊คแลนด์ได้นะคะแล้วก็ต้องใช้คะแนน IELTS ที่ 6.0 และแต่ละแบรนด์ต้องไม่ต่ำกว่า 5.5 นะคะแต่ว่าบางสาขาอาจจะต้องการ IELTS ที่สูงกว่านี้นะคะขึ้นอยู่กับวิชาที่เราเลือกค่ะ And if you don't meet the requirements for direct entry into bachelor degree, you can consider foundation studies. You can study foundation with our partners, Taylor's College Auckland or Up Education, and then progress into the first year. We also accept other international foundation programs like NCUK, King's Education, or Australia Group of 8 Foundation. We still accept the International Foundation for Direct Entry. สำหรับนักเรียนที่อาจจะผลการเรียนออกมาอาจจะยังไม่ถึงเกณฑ์ของมหาลัยโอ๊คแลนด์นะคะก็อย่าเพิ่งท้อนะคะสามารถใช้เส้นทางอื่นในการเข้ามาเรียนที่โอ๊คแลนด์ยูได้โดยผ่านวิชาพื้นฐานที่เรียกว่าตัวหลักสูตร Foundation นะคะซึ่งสองสถาบันที่เปิดสอนหลักสูตร Foundation ของโอ๊คแลนด์ยูก็คือ Taylor's College นะคะกับ Up Education นอกจากนี้นะคะหลักสูตร Foundation อื่นๆก็เป็นที่ยอมรับของโอ๊คแลนด์ยูด้วยอย่างเช่น NCUK นะคะหรือ Foundation ของ King's Education หรือจะเป็นหลักสูตร Foundation ของมหาวิทยาลัย Top 8 นะคะ Group of 8 8 แห่งของออสเตรเลียก็เป็นที่ยอมรับด้วยค่ะ And if you finish 1 or 2 years at a local university in Thailand, you can use the transcript to apply for direct entry into bachelor degree, but it will be assessed on case-by-case basis. สำหรับอีกประเภทหนึ่งนะคะคือนักศึกษาอาจจะเรียนอยู่ปี 1 หรือปี 2 ของมหาวิทยาลัยที่บ้านเราแล้วก็อยากย้ายไปเรียนที่โอ๊คแลนด์ยูก็ทำได้นะคะก็คือสมัครด้วยวุฒิปัจจุบันที่เรียนอยู่แล้วก็แต่ว่าการพิจารณารับเข้าก็จะขึ้นอยู่กับ case by case นะคะแล้วแต่กรณีค่ะ And the next one will be about postgraduate programs. So in postgraduate programs, we have coursework and research. And for coursework, beside master degree, we have postgraduate diploma, which is 1 year, or postgraduate certificate, which is 6 months. So postgraduate diploma is like a pathway into master degree. And it's for students who don't meet the entry requirements into master degree. You can take postgraduate diploma 1 year and then progress into master. And for master degree, the duration will be 1 year, 1.5 years, or 2 years, depending on the program. สำหรับตัวหลักสูตรหลังปตรีนะคะหรือว่าปโทเนี่ยจะมีอยู่2 ส่วนหลักๆนะคะก็คือจะเป็นแบบพอร์ตโปรแกรมก็คือเป็นมานั่งเรียนนะคะในคลาสแล้วก็เรียนเป็นรายวิชาแล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือทำวิจัยนะคะในส่วนของพอร์ตโปรแกรมเนี่ยเราจะเห็นตัว postgraduate diploma นะคะคือเป็นหลักสูตรก่อนปโทหรือเตรียมเข้าปโทเนี่ย1 ปีนะคะแล้วอาจจะมีตัว postgraduate certificate 6 เดือนด้วยนะคะสำหรับบางคนที่ยังไม่พร้อมตรงเข้าปโทเนี่ยเรียนตัวนี้1 ปีแล้วก็ต่อเข้าปโทตัวปโทเนี่ยค่ะตัวทอสมาสเตอร์เนี่ยจะเป็นหลักสูตร1 ปีนะคะหรือจะเป็นปีครึ่งหรือจะเป็น2 ปีแล้วแต่สาขาวิชา And this is an example for the entry requirements into master degree. So we will require a GPE of 5. GPE is our grading system, and when you apply, admission will convert your GPA to our GPE to see if you meet the requirements. So I
I've done the conversion for Thai students, like you see on the screen, GPA of 5, which is equivalent to GPA 3.1 to 3.4, and GPA of 4 is equivalent to 2.8 to 3.1. So most of the master programs will require you to have a GPA of 4 or 5, so depending on the major. Right. สำหรับเกณฑ์ของเกรดนะคะที่จะรับเข้าเรียนระดับปโทของที่ Auckland U นะคะเขาจะดูเป็นสิ่งที่เรียกว่า GPE บ้านเรานี่จะเรียกว่า GPA นะคะของเขาจะเป็น Grade Point Equivalent หรือว่า GPE ซึ่งจะมีตารางการคำนวณตรงนี้ให้อยู่ด้านขวามือนะคะแล้วก็โดยภาพรวมก็คือว่าจะสมัครเรียนปโทหรือพวก Postgraduate Diploma เนี่ยจะต้องการ GPE ที่ 5 หรือ 4แล้วแต่สาขานะคะแต่ว่าทางคุณมวลก็เทียบมาให้ดูค่ะว่า GPE 5 ที่ต้องใช้เนี่ยเทียบเท่ากับ GPA 3.1 ถึง 3.4 นะคะถ้าเป็น GPE 4 เนี่ยจะเทียบเท่า GPA ที่ 2.8 ถึง 3.1 ค่ะ And at the University of Auckland, we offer full range of student support and services. We offer on-campus accommodation. University of Auckland is the largest provider for students accommodation in New Zealand, but the space is still limited because we can accommodate around 4,400 students, while the total population at the university is more than 42,000. So you can see that just a very humble number of students who can stay on campus. And when you stay on campus, you can have the full cater option or self-cater option. สำหรับเรื่องที่พักนะคะของมหาวิทยาลัยโอ๊คแลนด์ที่นี่ถือว่าเป็นมหาวิทยาลัยที่มีที่พักให้นักเรียนรองรับให้นักศึกษามาอยู่ในภายมหาวิทยาลัยเนี่ยภายในมหาวิทยาลัยเนี่ยได้เยอะที่สุดในนิวซีแลนด์แล้วนะคะโดยที่สามารถรองรับได้ถึง 10% ของจำนวนนักศึกษาทั้งหมดคือประมาณ 42,000 คนเนี่ยแคมปัสเนี่ยจะมีที่พักให้ประมาณ 4,400 คนนะคะแล้วก็นักเรียนสามารถเลือกได้ค่ะว่าจะเป็นหอพักแบบมีอาหารพร้อมไหมหรือจะเป็นหอพักแบบที่ทำอาหารเองค่ะ And for first year students, if you get a place on campus, you will stay in one of the 4 resident halls, and they are for first year students only. So you will live in a community of first year students, including international and domestic students. And it will be very helpful for you to get special support for your first year at the universities, and you will have the opportunity to make friends, to build your network, and all the 4 resident halls are just 5 to 15-minute walk to the library. สำหรับนักศึกษาปีแรกนะคะซึ่งยังใหม่แล้วก็อาจจะยังต้องการเวลาในการปรับตัวเนี่ยทางมหาวิทยาลัยโอ๊คแลนด์ก็จะให้อยู่หอพักนะคะซึ่งหอพักสำหรับนักเรียนปี1 Freshie อย่างปี1เนี่ยมีถึง4หอนะคะแล้วก็จะเป็นหอแบบมีอาหารให้พร้อมเสร็จสับนะคะจะได้ไม่ต้องวุ่นวายว่าต้องไปหาซื้ออะไรที่ไหนนะคะแล้วนักเรียนที่มาเรียนแล้วพักที่หอพักทั้ง4หอเนี่ยก็จะได้ mix กันนะคะเพื่อนๆจากหลากหลายเชื้อชาติรวมทั้งนักศึกษาจากนิวซีแลนด์เองด้วยนะคะแล้วก็แต่ละหอก็คืออยู่ใกล้มากนะคะใช้เวลาเดิน15 นาทีก็ถึงหอสมุดของมหาวิทยาลัยแล้วค่ะ And this video will show you around one of the 4 resident halls for first year students. เดี๋ยวเราไปชมหอพักหนึ่งในหอพักนะคะชื่อ Grafton Hall สำหรับเด็กปี1ค่ะเดี๋ยวไปดูกัน Just a second. พี่เปิดได้นะพี่เปิดดูแล้วบอกว่า Just a second
Yeah. Do it. We'll try again. Yes, Definitely. let's try again. Yep.รอสักครู่นะคะ เดี๋ยววิดีโอกำลังหมุนอยู่ค่ะ Okay, here we go. โอเค That's a very nice hall to stay. Yes, it is. Very pretty there. Yes. And Right. during your study, you can join the student clubs and societies. We have more than 200 clubs and societies, associations that you can choose from. And by joining the clubs, you will have opportunity to develop your network, to make friends, and more importantly, to develop your soft skills, which will be very helpful for you in the future. สำหรับที่ Auckland U นะคะ มีคลับหรือชมรมหรือสมาคมมากกว่า 200 ประเภทให้นักเรียนเลือกไปจอยนะคะ ซึ่งคลับหรือสมาคมหรือชมรมเหล่านี้เนี่ยจะเป็นการช่วยสร้างเน็ตเวิร์กนะคะ เครือข่ายเพื่อน เครือข่ายคนรู้จักให้กับนักเรียนเพิ่มเติม นอกจากนั้นยังเป็นสิ่งที่ทำให้นักเรียนได้พัฒนาทักษะที่นอกเหนือจากวิชาที่เรียนเพิ่มขึ้นมาด้วยค่ะ And this video will show you some of our student clubs at the university. อันนี้เดี๋ยวจะดูคลับอันหนึงของทางมหาวิทยาลัยค่ะ
good. Yeah, it's interesting, right? Yeah. Fun stuff for the kids, for the teenagers. Yeah. And during your studies, you can apply for semester exchange, and the exchange will take place in your second year. So in your first year, you need to contact the 360 International Office to prepare for your exchange, because the advisors there will help you to understand the requirements, what GPA you need to achieve for your first year in order to be accepted by the university partners, and the other requirements as well. So if you plan for the semester exchange in your second year, you need to prepare for it from the first year. สำหรับนักศึกษานะคะที่ประสงค์อยากจะมีประสบการณ์ทางด้าน exchange program ในนิวซีแลนด์นะคะก็สามารถติดต่อหน่วยงานหรือสำนักงานของ Auckland อยู่ที่ชื่อว่า360 International Office ตรงนี้ได้นะคะซึ่งการ exchange เนี่ยจะเกิดขึ้นในปีที่2ของการเรียนนะคะเพราะฉะนั้นนักศึกษาต้องเตรียมตัวคุยตั้งแต่ปีแรกนะคะมาคุยว่าเงื่อนไขคืออะไรเรามีคุณสมบัติครบไหมต้องทำยังไงบ้างนะคะเพื่อเป็นการเตรียมการ And these are our university partners in the popular destinations like Australia, Canada, UK, US, and we have more partners in other countries. And the yellow highlighted names are also in the top 100 in the world. And during your semester exchange, you will pay the Auckland tuition fee. But what you have learned overseas will be counted back to your degree in Auckland. ตารางอันนี้นะคะเราจะเห็นถึงรายชื่อมหาวิทยาลัยชั้นนำระดับโลกนะคะที่เป็นพาร์ทเนอร์ของมหาวิทยาลัยโอ๊คแลนด์นะคะทั้งที่ออสเตรเลียเบลเยียมบราซิลแคนาดาอังกฤษและอเมริกานะคะและที่ไฮไลท์สีเหลืองไว้ก็คือมหาวิทยาลัยที่ติดท็อป100ของโลกด้วยเพราะฉะนั้นเรียกว่ามาตรฐานสูงมากนะคะแล้วก็นักเรียนที่ไปเรียนในมหาวิทยาลัยเหล่านี้เนี่ยก็จะได้เครดิตมาเป็นอยู่ในหลักสูตรที่เรียนของมหาวิทยาลัยโอ๊คแลนด์ค่ะ And we also support our students with career development and employability services. You can join the workshops to develop your employment skills, like how to prepare the CV, the cover letter, how to join the job interviews, to learn more about the New Zealand culture or the working culture in New Zealand. And you can also join the career fairs and networking events to stay connected with the employers, to look for internship and career opportunities after your graduation. And you will receive the assistance up to 3 years after your graduations. So graduation is not the end. During the next 3 years in New Zealand, when you require the support from the universities in terms of your career, you can go back to the universities and you will receive the same support as you are studying at the university. อันนี้เป็นหน่วยงานที่ดีมากสำหรับนักเรียนจากบ้านเราหรือจากนานาชาติที่คิดว่าจะไปเรียนที่ Auckland University นะคะหน่วยงานนี้อยู่ในมหาวิทยาลัย Auckland และจะคอยแนะนำให้ข้อมูลเตรียมการให้กับนักเรียนเรื่องการสมัครงานหลังจากที่จบเรียนแล้วนะคะเริ่มตั้งแต่เตรียม CV นะคะเตรียมคุณสมบัติเรานะคะเตรียมเรื่องการสัมภาษณ์ดูว่าเราเด่นเราด้อยตรงไหนเสริมทักษะเราขึ้นมานะคะให้เราพร้อมที่สุดสำหรับก้าวไปสู่อุตสาหกรรมในงานที่เราต้องการนะคะและเซอร์วิสที่มีให้นะคะจากหน่วยงานนี้ของ Auckland U เนี่ยได้ถึง3 ปีหลังจากเราเรียนจบแล้วนะคะไม่ใช่ว่าเราจบแล้วทุกอย่างจะจบนะคะ Auckland U ยังคอยช่วยเหลือเราเพื่อให้เราได้งานทำอย่างที่เราต้องการค่ะ And in this video, the Career Development and Employability Service team will tell you how they will support you with your career development. วิดีโอนี้จะพูดถึงหน่วยงานนี้นะคะก็คือ CDES ที่จะคอยซัพพอร์ตเราดูว่าเขาจะช่วยนักศึกษาตรงไหนได้บ้างนะคะ Where can I take my degree?
What do Kiwi employers look for in a graduate? I have no work experience. What can I do? Any of these questions sound familiar? At Career Development and Employability Services, it's our job to support you as you navigate the world of work. So come and introduce yourself to us. We offer a range of support, online, in person, and connecting you to employers. No matter what your question is, there'll be something to help you. Our team of career development consultants have met thousands of students like you, and they're here to help answer your questions. You can meet them at a skill building or career decision making workshop, or make a 25-minute one-on-one appointment. We also offer a daily drop-in service where you can come in for a 10-minute career chat with a consultant. Drop-ins are a great way for you to get quick feedback on your CV, cover letter or LinkedIn profile, or to practice application questions. You don't need to book, just come in. CDES also brings employers on campus to meet you. We hold recruitment events and large expos where you can talk to employers about the reality of work in their fields and the opportunities available. These expos are a great chance to practice your networking skills and explore your options. We have relationships with hundreds of organisations in New Zealand and around the world who offer on-the-job experience through internships, job shadowing and work placements. My CDES is your online career portal. Check out the brand new modules for CV writing and interviews, access global opportunities, or sign up for events, workshops and appointments. If you're ready to jump into a job or internship now, you can also access our exclusive job board through My CDES. Employers advertise here specifically because they want University of Auckland students and graduates, so check out the internships, part-time and summer work on offer. Log into My CDES and start exploring. Really is the one-stop shop for the graduates of Auckland Yes. University. Yeah, it is. That's very good. And in the next slides, we will show you some information about the scholarships. The University of Auckland has offered many kinds of scholarship for international students. Like we have the ASEAN scholarships for ASEAN students, including Thai students. And the value of the scholarship is 10,000. And if before applying for the scholarship, you need to apply for a program. And once you are accepted and you have an offer, you can start applying for the scholarship. สำหรับทุนนะคะทางมหาลัยโอ๊คแลนด์มีทุนการศึกษาให้หลายทุนทีเดียวนะคะทุนแรกที่คุณควรพูดถึงเนี่ยจะเป็นทุนสำหรับนักศึกษาจากอาเซียนนะคะซึ่งรวมถึงประเทศไทยด้วยนะคะมูลค่าทุนก็คือจะเป็นส่วนลดค่าเล่าเรียนที่ 10,000 เหรียญนะคะเพราะฉะนั้นนักเรียนจะต้องสมัครเรียนให้ได้ก่อนสมัครเรียนได้แล้วก็มาสมัครทุนต่อเลยค่ะ We have other scholarships like International Student Excellence Scholarships. It is for all international students coming from around the world. So it's more competitive. And we have foundation scholarship as well for students who finish their foundation before getting into the bachelor degree. อีก2ทุนที่คุณควรพูดถึงนะคะทุนแรกจะเป็นทุนสำหรับนักเรียนต่างชาตินะคะจากทั่วโลกนะคะเพราะฉะนั้นจะค่อนข้างแข่งขันกันสูงกว่าทุนแรกที่สำหรับนักเรียนอาเซียนอย่างเดียวนะคะทุนนี้ก็มูลค่า 10,000 เหรียญเช่นกันนะคะอีกทุนนึงเนี่ยสำหรับนักศึกษาที่มาเรียนตัวหลักสูตร Foundation นะคะแล้วก็มีผลการเรียนที่ยอดเยี่ยมนะคะก็จะได้ทุนตรงนี้ 10,000 เหรียญเช่นกันค่ะ And we have various scholarships for postgraduate students from the faculties. Like we have scholarship from Faculty of Arts for master students, or we have the scholarship for International Business Master programs with a value up to 32,000 New Zealand dollars. For your information, the tuition fee for the whole program, the whole business master program is around 64,000. So if you are successful and you receive the 32,000 scholarship, it's equivalent to 50% of the tuition fee. And is this scholarship competitive?
Yes, it's competitive because it's for all international students. So that means not all students can get the scholarship. Yeah, no, they have to compete for the scholarship. Maybe just for the high achievers. Yes, of course. Right. We have one of our students who is aiming to apply for this scholarship as well. Yeah, great. ก็เดี๋ยวพูดถึงสองทุนนะคะที่คุณฮวนพูดก็คือตัวคณะศิลปศาสตร์เนี่ยก็มีทุนสำหรับปโท10,000 เหรียญนะคะส่วนอีกทุนเนี่ยก็จะเป็นคณะบริหารธุรกิจสำหรับปโทนะคะซึ่งปโทบริหารธุรกิจของนิวซีแลนด์ของโอ๊กแลนด์ยูเนี่ยจะราคาค่อนข้างสูงอยู่ที่ประมาณ 64,000 เหรียญนิวซีแลนด์นะคะแต่ว่าทุนที่ให้ก็สูงเช่นกันนะคะอยู่ที่ 32,000 เหรียญนิวซีแลนด์ซึ่งคิดเป็น 50% ของค่าเรียนเพราะฉะนั้นคุณก็เลยบอกว่าก็จะเป็นทุนที่ค่อนข้างแข่งขันกันสูงนะคะจะพิจารณาคนที่มี GPA ค่อนข้างสูงหน่อยนะคะทีนี้นักศึกษาคนไหนที่ได้รับตอบรับเข้าเรียนในการเรียนBusiness Master Program ที่ Auckland U แล้วอย่าลืมนะคะลองสมัครทุนนี้ค่ะ Right. And we have scholarship from Faculty of Creative Arts and Industries with the value 100% tuition fee, and it's for the master degree. And we have scholarship from Education and Social Work with the value 7,000 New Zealand dollars. อีกสองทุนค่ะก็อันนี้น่าตื่นเต้นมากเป็นทุนFaculty of Creative Arts นะคะให้ทุนค่าเรียน 100% เลยค่ะนะคะสำหรับปโทนะคะแล้วก็อีกทุนหนึ่งนะคะจะเป็นทุนของคณะครุศาสตร์แล้วก็สังคมสงเคราะห์นะคะในระดับปโทเช่นกันนะคะมูลค่าทุนอยู่ที่ 7,000 เหรียญค่ะ And we have two scholarships from medical and health sciences for master students. The School of Medical Sciences International Master Scholarship for master student studying the master degree, and the Master of Health Leadership is specifically for students who have interest in this specific program. สำหรับปโทด้านการแพทย์นะคะนักศึกษาที่สนใจปโทแพทย์ที่โอ๊กแลนด์ยูก็สามารถขอทุนสนับสนุนค่าเล่าเรียนได้นะคะในสาขา leadership นะคะอยู่ที่มูลค่าทุนอยู่ที่ 20,000 เหรียญค่ะนะคะตัว health leadership อยู่ที่ 15,000 เหรียญค่ะสำหรับตัวปโทในสายแพทย์อยู่ที่ 20,000 เหรียญต่อปีนะคะลดจากค่าเรียนค่ะ And of course, we have scholarship for PhD students. And this scholarship is quite generous. As you can see the amount. If the students are successful, they will receive that amount every year for the whole duration of their PhD studies. And of course, it's very competitive. And the PhD students don't have to apply for the scholarship because they will be assessed automatically when they submit an application. Wow, that's very generous as you said. สำหรับทุนของปอเอกนะคะเป็นทุนที่ดีมากค่ะเพราะว่าจะให้ค่าเบี้ยเลี้ยงค่ากินอยู่เนี่ยถึงปีละ 28,500 เหรียญนิวซีแลนด์นะคะแล้วตัวค่าเรียนจริงๆของปอเอกของนิวซีแลนด์ก็ถูกมากนะคะปีหนึ่งแค่ประมาณ 7,000 ถึง 9,000 เหรียญไม่เกินนะคะแล้วก็ยังได้ค่าครองชีพตรงนี้อีกปีละ 28,500 ซึ่งถือว่าดีมากแล้วก็จะแข่งขันกันสูงทุนนี้นะคะนักศึกษาปอเอกไม่ต้องสมัครค่ะถ้าได้รับตอบรับก็ได้รับการพิจารณาทุนค่ะ Okay, and that's also the last slide in my presentation. Well, thank you so much for your attention during the long presentation about University of Auckland, and I hope you find the information helpful. Right. I think I have got two questions right here with me, probably from the audience, I guess. The first question to you, Juan, is it, do you have digital marketing at the postgrad study level at Auckland University? Yes, we do.
we have marketing as a major in Master of Commerce. So Master of Commerce is for students with a business background. So if you got a bachelor degree in business, you can apply for marketing in Master of Commerce. In case you don't have a bachelor degree in business, you can still apply for Master of Management, because we also have marketing as a major in Master of Management, and Master of Management is for both business background and non-business background students. Right, that's a very good answer. I will translate it into Thai. สำหรับบ้านที่ถามมาเรื่อง Digital Marketing นะคะในระดับป.โทนะคะก็คือทางมหาลัยโอ๊คแลนด์มีอยู่2หลักสูตรให้เลือกนะคะหลักสูตรแรกเนี่ยจะเป็น Major Marketing อยู่ใน Master of Commerce นะคะอันนี้สำหรับคนที่มี backgroundในการเรียนทางธุรกิจมานะคะคือจบสาขาที่เกี่ยวข้องมากับสายธุรกิจนะคะแต่ถ้าเราเป็นนักศึกษาแล้วอยากเรียน Marketing Master ที่โอ๊คแลนด์อยู่แต่เราไม่มี background เราไปเรียนอะไรเราไปเรียน Master of Management นะคะใน Master of Management เนี่ยจะมีในส่วนของ Marketing นะคะให้เลือกเรียนเป็น Major ได้ด้วยนะคะและเราไม่จำเป็นต้องมี background มาก่อนหรือคนที่มี background มาแล้วอยากจะมาเรียนตัวนี้ก็เรียนได้เช่นกันค่ะRight. And the next question, if a student graduates with Master of Professional Accounting, I think that is under the your graduate management school from UOA. Do you know probably the percentage of the percentage of employability for the student under this program? Wow. Or the possibility, the chances for getting a job? Well, I'm sorry that I don't have the number. I don't have the statistic for Master of Professional Accounting. But as I mentioned previously in my presentation, our business schools is in the top 1% in the world. And we have a Triple Crown accreditation. So if you don't know a Triple Crown accreditation, it is the accreditation, the recognition from 3 leading organizations in the world, AACSB, AMBA, and the EQUIS. So not many business schools worldwide can have the Triple Crown accreditation. And there's only 1% business school worldwide can have all 3 accreditation. So it means that our program, our degree is globally recognized. So you don't have to limit yourself with the career in New Zealand. You can also have a job in Australia, in US, in Canada. And like I mentioned previously, we have a career team who will support you with the career opportunities. They will connect you with the employers through the career fairs, the networking events, so you can learn from the employers, learn from the experts in your industry, and of course, you will have you will stay connected with them to look for the internship or the full-time job after your graduation. And of course, many students can even have a part-time job. Right. Thank you for that. สำหรับคำถามเมื่อกี้นะคะที่ถามว่าถ้าจบ Professional Accounting ในระดับ Master จาก Auckland U มาแล้วเนี่ยโอกาสเรื่องหางานทำในนิวซีแลนด์เป็นยังไงคุณนนท์ก็บอกว่าต้องขอประทานโทษที่ไม่ได้มีตัวเลขที่ชัดเจนนะคะแต่สิ่งที่บอกได้ก็คือว่า Business School ของ Auckland U เนี่ยอยู่ใน Top 100 ของโลกอยู่แล้วอยู่ใน Top 1% ของโลกอยู่แล้วนั่นหมายความว่าชื่อเสียงของหลักสูตรนี้นะคะเป็นที่ยอมรับไปทั่วโลกนักศึกษาไม่จำเป็นต้องลิมิตการหางานทำนะคะในนิวซีแลนด์เท่านั้นหลักสูตรที่นักศึกษาจบมายังเปิดโอกาสให้นักศึกษาไปหางานในโลกกว้างในที่อื่นๆอย่างออสเตรเลียหรืออังกฤษหรืออเมริกาก็ได้นะคะเพราะคุณวุฒิที่ได้รับมาเนี่ยเป็นที่ยอมรับของต
ตัวหลักสูตรเนี่ยเป็นที่ยอมรับของ3สถาบันชั้นนำในด้านการสอนธุรกิจระดับโลกเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยตัว Triple Crown ตัวนี้เนี่ยมีแค่ไม่กี่แห่งในโลกที่ได้รับซึ่ง Auckland U ก็เป็นหนึ่งในนั้นด้วยและที่สำคัญคือ Auckland University ยังมี Career Team นะคะที่เราพูดไปก่อนหน้านี้คือหน่วยงานที่จะคอยช่วยเหลือนะคะสนับสนุนนักศึกษาในการหางานทำนะคะช่วยเตรียม CV ช่วยเตรียมพร้อมในการสัมภาษณ์แล้วก็ connect นักศึกษาให้กับนายจ้างต่างๆนะคะเพื่อหางานให้ง่ายขึ้นด้วย Right. I think that's all the question we have, and it's been great to announce that this is the education fair coming up next month. Yes. ค่ะอันนี้จะแจ้งนะคะเมื่อตอนต้นรายการเนี่ยเราแจ้งไปคร่าวๆแล้วว่าสถานทูตนิวซีแลนด์นะคะกำลังจะจัดงานการศึกษานิวซีแลนด์ครั้งแรกนะคะหลังจากโควิดนะคะอันนี้จะเป็น face to face เลยทุกคนสามารถเข้าเยี่ยมชมบูธนะคะมาคุยกับโรงเรียนมาคุยกับมหาวิทยาลัยได้ที่งานนี้นะคะในวันเสาร์ที่5พฤศจิกายนตั้งแต่เวลา 11 นาฬิกาจนถึง 5 โมงเย็นนะคะที่3ย่านมิตรทาวน์ฮอลล์2นะคะและในงานนี้ทางมหาวิทยาลัยโอ๊คแลนด์และคุณฮวนนะคะจะมานั่งประจำบูธมหาวิทยาลัยโอ๊คแลนด์แล้วก็จะมีทีมงานจากฮัสแอนด์ไมล์นะคะไปคอยช่วยคุยนะคะช่วยแปลช่วยให้ข้อมูลร่วมกับคุณฮวนด้วยนะคะเพราะฉะนั้นขอเรียนเชิญทุกท่านนะคะลงทะเบียน QR code ที่เห็นอยู่ตรงนี้นะคะเพื่อที่จะลงทะเบียนเข้าร่วมงานนัดหมายนะคะที่จะเข้ามาพูดคุยได้นะคะแล้วก็อย่าพลาดนะคะงานนี้น่าตื่นเต้นแน่นอนเพราะว่ามีสถาบันจากนิวซีแลนด์มาร่วมกว่า50สถาบันค่ะแล้วก็ไม่เสียค่าใช้จ่ายด้วยค่ะ I think that's all we have for today. Thank you so much. I couldn't thank you enough for, supporting us today and talking to our audience. And we look forward to seeing you next month. Yes. Thank you, Siritan, and thank you, Hearts and Minds team, for organizing these sessions. I'm very happy to be here. And for the audience, if you require more information about the University of Auckland or you have any question, concern, you can contact Hearts and Minds. They are one of our best partners in Thailand, a long-term partner. And like Serinton mentioned, we will have a career fair hosted by ENZ next month. I will be there and Serinton will be there. So if you want to meet us to discuss your study plans, please come. You're more than welcome to meet us there. I'll just summarize that a little bit. Yes. คุณฮวนก็เชิญชวนนะคะว่ามาเจอคุณฮวนแล้วก็ Auckland University และ Hearts and Minds ได้ที่บูธของมหาวิทยาลัยนะคะ Hearts and Minds เป็นพาร์ทเนอร์ที่ทำงานร่วมกับมหาวิทยาลัย Auckland มานานมากแล้วนะคะแล้วก็ยังจะทำงานต่อไปอย่างมีความสุขนะคะเพราะว่านี่คือมหาวิทยาลัยอันดับหนึ่งของประเทศนิวซีแลนด์ค่ะแล้วก็ด้วยหลักสูตรที่ยอดเยี่ยมที่ผ่านมาแล้วเรามีศิษย์เก่าที่จบมาแล้วก็มีคุณภาพดีๆเนี่ยก็อยากนำเสนอต่อให้กับทุกท่านที่กำลังมองหามหาวิทยาลัยนะคะเพราะฉะนั้นสำหรับวันนี้นะคะขอบพระคุณมากค่ะ Well, thank you so much. We'll see you forward. Thank you, Serinton. Thank you, audiences. Bye. สำหรับวันนี้ก็รู้สึกเป็นเกียรติมากนะคะที่ได้รับข้อมูลจากมหาวิทยาลัยโอ๊คแลนด์และได้พูดคุยกับเจ้าหน้าที่ตรงของมหาวิทยาลัยโอ๊คแลนด์นะคะแล้วก็ข้อมูลที่ได้รับก็เป็นข้อมูลที่มีประโยชน์มากๆนะคะแล้วก็แต่ละท่านทุกท่านที่กำลังมองหาข้อมูลการเรียนต่อในระดับมหาวิทยาลัยนะคะที่นิวซีแลนด์ก็ติดต่อพวกเรามาได้โดยเฉพาะข้อมูลของมหาวิทยาลัยโอ๊คแลนด์ยูนะคะสามารถสแกน QR code ตรงนี้เพื่อติดต่อพวกเราหรือว่าจะโทรศัพท์ตรงเข้ามาหาพี่ๆทีมงานทุกคนได้นะคะก็สำหรับเทอมการรับเข้าเรียนของนิวซีแลนด์เนี่ยจะเริ่มเทอม1คือกุมภาเทอม2คือกรกฎานะคะเพราะฉะนั้นก็ช่วงนี้คือช่วงเวลาที่ดีที่สุดในการที่จะทำสมัครเรียนเพื่อจะไปเทอม1นะคะของนิวซีแลนด์ค่ะ
ราะฉะนั้นสำหรับวันนี้นะคะทาง Hearts and Minds ชวนคุยก็ขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามนะคะแล้วก็เดี๋ยวตอนหน้าเราเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะคะในเอพิโซด14ของเราค่ะสำหรับวันนี้ลาไปแล้วค่ะขอบพระคุณมากนะคะสวัสดีค่ะ